Awusazi njani thingena mkhokheli ungacimba usendleleni elungileyo kanti ushota ngomkhokheli ungacimba you are on a right path kanti ushota ngomkhokheli uthawusibona uba udibene nomkhokheli lo mfakwa Thixo badlula amanzi xa bedibana namanzi uthi nanga amanzi kwalani kunganibhabhathisi ngoba ubonile uba udibene nomkhokheli lo ashota ngayo empilweni yakhe ungenazo zonke izinto kodwa ushote ngomkhokheli uthawufike kuleli likabamkhulu yakho encanda ngesiphato saseSamari ithi incwadi kunyanzelekile ubaqande ngeso siphato ingaphi intombazana equleni equleni ke kuqala ufika abafana ufika noYesu naye afika njengomfana futhi umfana xa idibana nentombi equleni ucela amanzi nalo Yesu kaThixo ufika njalo esisimo somntu athi xa ihlabele ngama-St. John's abamasangu baba uba yafika abamasangu baba uba yafika sebemthoka khombe mafini sebemkhombe mazini abamasangu ay uma yefika ukhalile wabona amadoda eKatlehong ukhalile wabona nabefundise eKatlehong kanti ngelixesha kazange uba lo afike namhlanje ayinguye lo yasibhishabhisha intombazana seKatlehong ibona umfundisi odumo kanti akazange uba namhlanje idibene nendembelele siteko sakwaJuda ayazange uba namhlanje idibene nomaxhoba sasuke sajika izinto ziyajika izinto ziyajika futhi izinto xa sele jika sijika phambi kwabantu bebukele asijike ekhusini yathi asiqonda le ntombi wathi ngipha amanzi nisele yaqala le ntombi yanesori bathi abantu bakudala ke intombi xa idibene nomfana ejonga phantsi ibhale ngenyawo ibhale ngenyawo yazithanda le ntombi phambi koYesu ibhala ngenyawo ithi asinabudlelwane namaJuda kanti ayazanga ba ngumnikazi wequla lo yazi umnikazi wequla onguYakobi ayazanga ba ufika umnikazi wequla uthi umnikazi wequla ububusasi udinge ukwazi ububusasi bentakunika amanzi ungazubuya uphindungana futhi ungazuze ngakweliqula amanzi awumpompoze emebileni yakho uthi bengunaphakade kanaphakade ayisuka ndiyekeni bantu baseKatlehong ndiyekeni kodwa ndifuna uba ningazazi ezi ndaba ndindawubuyela eKapa ndinishiye singazazi ezi ndaba uYesu wayefika phakathi kwabantu kunje ashumayele ezi ndaba abantu baguquke bamlandele akudingeki ke kwenye icala ndimthandile utata ka-PAC ndimthandile besike sihambe sonke kwezinye iivesi zakhe kodwa hayi tata akule ivesi ndiyakunqinela ndihamba nawe Nkosi yoxolo mayithande bantu benkosi masizithathele uYesu esenokufumaneka ngoba kuzilixa ungakwazi nokuguquka ephethini uthatha usiwa apho ungafuni khona ithi incwadi ngeli xesha ungekathandi yolelwe usazihambela unothanda uzamkelela inkosi njengomsindisi noKristu bendimngqilela kutata ePAC kule ndawo ethi xa usindisiweyo kuzamkelela inkosi ayithethe enye into uba ulahla abantu bakokwenu babebezindimoni ngoba uba bebezindimoni ubungekho ube ngifaka uthi
kumele uba ube nguye